Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Кезы школаез лэсьтыны уксё федерал бюджетысь висъямын луыны быгатоз. Таӵе куронэн вазиськиз Элькун тӧро просвещенияя Россиысь министрлы. 700-лы тросгес пиналъёс дышетыны кутскизы удмурт кылэз школаосын, но ужпум возиське, гуртъёс ӟучомо. Та юанъёс туннэ ӝутэмын вал Удмурт Кенешын. Рапслэсь вӧй лэсьтыны кутскизы Вавож ёросын. «Колос» эштосын нимысьтыз цех усьтӥзы. Чакламзыя, ар ӵоже 1000 тонна пала вӧй поттозы. Нош «Пельнянь» фестиваль туэ туж паськыт ортче. Удмурт сиён пӧраменызы мерлыко вотэсъёсын ушъяськыны шаерысь ёросъёс но кунысь пӧртэм каръёс быгато. Кезысь дышетсконниез ӝутыны уксё федерал бюджетысь висъямын луыны быгатоз. Таӵе куронэн вазиськиз Александр Бречалов просвещенияя Россиысь министрлы Ольга Васильевалы. Тодады вайтом, Кезысь школаез лэсьтыны чакламын 2020-тӥ арын. Та вакыт каргуртысь дышетсконниосын чакламлэсь кык пол уногес пиналъёс тодон-валан люкало. Школа ӝутыны кулэ луоз 300 миллион манетлэсь уногес уксё. Просвещенияя министр Удмуртилэсь вазиськонзэ эскероз шуыса оскытӥз. Ватсалом на, министрен пумиськонын Элькун тӧро оглом дышетон ӧръя югдурен тодматӥз. Шараямын вал мукетыз шугъяськытӥсь ужпум но. Со школа автобусъёсын герӟаськемын. Туннэ нуналлы куронъёслы уг тупало 74-ез. Автобусъёсты выльдыны кулэ луоз 55 миллион манет. Укмысэтӥ классын дышетскись 19 сюрслэсь ятыр пиналъёс но пиос ӟуч кылъя собеседование пыр ортчозы. Когда вы закончили монолог, вы переходите плавно очень, не буквально без отрыва от вашего действия, вы переходите к четвёртому заданию. Али шаерысь котькуд школаын эскеронлы дасясько. Экзамен 13-тӥ тулыспалэ чакламын. Сое сётыса гинэ укмысэтӥ классэз йылпумъясьёсты кун аттестациез ортчыны лэзёзы. Экзамен ньыль люкетъёслэсь. Эскерозы чебер лыдӟиськемез, текстэз ас кылын вераны но сётэм темая малпанъёсты усьтыны быгатэмез. Та экзаменэз мукетъёсыныз ӵошатыса, пиналъёс асьсэлэн школаосазы сётозы. Ченгешон учыръёс медам кылдэ шуыса, ваньмыз аудиотӥрлыке гожтӥськоз. Кутскем дышетскон арын удмурт кылэз но лыдӟонэз предмет счётын 18 сюрслэсь тросгес пиналъёс дышето. Миымен ӵошатоно ке, со 700-лы тросгес. Соин валче ӧжытгес луиз факультатив амалъя дышетон. Со сярысь вераз дышетонъя элькун министерствоысь ёзэтэн кивалтӥсьлэн воштӥсез Валентина Корепанова Удмурт Кенеш огазеяськонлэн семинар-кенешоназ. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Туэ дышетсконаз арез басьтоно ке, анай кылэз дышетон луыны кулэ ваньмызлы уже нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ классъёсысь пиналъёслы и витетӥ, куатетӥ, сизьыметӥ классъёсысь пиналъёслы. Валентина Корепанова Удмурт Кенеш огазеяськонлэн ёросъёсысь ёзэтъёсынызы кивалтӥсьёслы тодазы вайытӥз. Кылем арын гудырикошконэ дышетонъя федерал катэ ватсанъёс пыртэмын. Кыӵе анай кылэз дышетоно, табере куриськон пыр быръё анай-атайёс. Удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс ӧз кулэсме, кылем арынлэсь соос тросгес луизы. Шумпотымон, туэ декабре, кылем арлэн пумаз декабре федеральной перечене пыризы удмурт кылъя но лыдӟонъя куинь комплект учебникъёс удмурт кылъя. Кема ми сое витимы кык ар пала, кык арлэсь даже тросгес луиз. Озьы ик дась витетӥ, укмысэтӥ классъёслы куинь комплект, ваньмыз со 15 учебник луэ. Соосты тоже эскерыны келяломы матысь дыре. Озьы ке но гуртъёсын пиналъёс ӟучомо. Со сярысь сюлмаське Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Дэбес ёросысь ёзэтэныз кивалтӥсь Марина Ершова. Югдурез тупатон понна вазиськизы Ижкарын ужась билингва центре. Воспитательёсын пумиськон радъяны малпало. Малы со милям малпанмы кылдӥз? Нырысь ик анай-атайёслэсь кызьы ке но сюлэмзэс бугыртон понна, мед удмурт кыл пала берытскозы шуыса. Малы ке тани садикъёсы мыно ке, пиналъёс ӟучомо, мыным со садикъёс удмуртэсь пото вал. Но куке тани пичи чеберайёс но батыръёс ортчытӥ, ачим со сценариез гожтӥ, вот соку шуге-леке вуи. Со сярысь ик вераз Татьяна Ишматова. Оген изэз но вырӟытыны секыт, дэмен ужаны кулэ. Ёрос администрацие, огазеяськонъёсы, уж юлтошъёслы, спонсоръёслы пӧртэм ужпумъёсты сэртыны-пертчыны, малпанъёсты улонэ пыӵатыны вазиськыны кулэ. Проектъёс кылдытъян ласянь но. Кизнер ёросысь Удмурт Кенешлэн ёзэтэныз кивалтӥсез выль, со Андрей Карпов, азяз этнотуризмез азинтонъя ужпум пуктэ. Мыным кулэ юрттыны, программа гожтыны федеральный ведь, вот со бадӟым ужрад, Бӧдья воршудлэн нырысетӥ пуктэм гуртэз бере со, Бӧдья дор нимо со луыны кулэ. Соин ик мыным тӥни со проектэз, Тӥледлы кулэ юрттыны проектэз оформить карыны на грантовый конкурс. Удмурт Кенеш огазеяськон грантъёслы проектъёсты келяны дур гинэ басьтэ, но соос рос-прос быдэстэмын луыны кулэ, шуэ Татьяна Ишматова. Проектъёсъя ужез Удмурт Кенешен радъяны юрттӥсь мурт но юнматэмын. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вакчи дыр куспын Ижкарысь полициын ужасьёс быгатӥзы шараяны но ӝегатыны кат тӥясез, со 28 аресъем воргорон. Кат тӥян учыр Дзержинской нимо урамын интыяськем коньдон висъясь огазеяськонын пусъемын. Воргорон отын ужась нылмуртъёсты кышкатыса уксёзэс тала. Ваньзэ вылзэ 30 сюрс манет лушканы быгатэм. Полициын ужасьёс пусъё, воргорон азьвыл но йыружъёсыз понна кыл кутытэмын ни вал. Та учыръя со пытсэт сьӧры 10 арозь сюрыны быгатоз. Нош мукет кат тӥян учыръя Ижкарын ӝегатэмын Санкт-Петербургын улӥсь воргорон. Сое янгыше уськыто пӧечи коньдон лэсьтэменыз. Одӥгез 5 сюрсъем пӧечи коньдон шараяськиз аптекаын, нош мукет ньылез банкъёсын. Отчы соос вузкарон центръёсысь но автозаправкаысь вуизы. Ӵапак отысь видеокамераослэсь ужамзэс чаклазы полицейскойёс но шедьтыны быгатӥзы кат тӥясез. Та дырлы Санкт-Петербургын улӥсь 32 аресъем воргорон ӝегатэмын, со вылэ уголовной уж ӝутэмын. Нош туннэ Ижкарын кыкетӥ ТЭЦ-ысь шуныт сётӥсь сӧзнэтэ буёл ватсазы. Та амал гумыосты эскерыны юрттэ, пасяськем ляб интыосты шарая. Кыкетӥ ТЭЦ быдэс Устинов ёросын Индустри, Первомай но Октябрь ёросъёслэсь кӧня ке люкетазы ужа. Буёлэн эскеронъёс ог-кык арня ӵоже мынозы. Ӧнерчиос валэкто, ву нуись сӧзнэтэ буёл ватсамын уз луы. Соин буёл ву квартираосы вуоз шуыса кышканэз ӧвӧл. Но таӵе учыр кылдӥз ке, вазиськоно управляющей компание яке кар службае 072 телефон номеръя. Рапслэсь вӧй лэсьтыны кутскизы Вавож ёросын. «Колос» эштосын нимысьтыз цех усьтӥзы. Та будос элькунамы туннэ тужгес азинлыкоез, пусъё гуртоос. Малы, тодӥз Роман Вагинов. Выль инвест ӵектосазы «Колосын» тыршисьёс 25 миллион манетлэсь ятыр висъязы. Ӝутӥзы цех, басьтӥзы ужан тӥрлык. Рапсэз татын кӧня ке ар будэто ни, солэсь вӧй азьвыл но поттылӥзы. Табере та уж паськытаз, ваньбур тросгес поттыны быгатозы. Рапс кидыслэсь татын вылӥ ӟечлыко вӧй но жмых потто. 1000 тонна кидысысь 350 тонна вӧй луэ. Солэсь бервылзэ ик нимало жмых. Со пудо сиёнлы пайдаё ватсэт. Солы луыса татын йӧл но котькуд скаллэсь шорлыдын 7400 кило пала потто. Матысь дыре рапсэн сӥзем бусыоссэс татын паськытатозы. Вообще рапс туж умой предшественник. Со бӧрсьы коть кыӵе но культураос туж умой будо. Яровойёс но, озимойёс но. Ну, собере самой, кызьы, главное использование солэн жмых. Пудоосыз сюдӥськом. Экономить кариськом, получается. Со сяна, рапс вӧйлэсь техникалы эстӥськон но потто. Со огшоры соляркалэсь шӧдскымон дунтэмгес усе. Матысь дыре сыӵе эксперимент радъяны дасясько Алнашысь гуртоос. Ми со адӟим просто Белоруссиысь, Белоруссие ветлӥм. И вот адӟим, что биодизельное топливо полтора раза дешевле сылэ, чем обычный. И вот и сэре учким да, и по интернету тоже интересно. Туэ кутском ми сое лэсьтыны. Обязательно учком. Таиз цех ар куспын ог 3000 тонна рапс кидысысь вӧй поттоз. Пайдаез будослэн син азьын. Со юрттоз шаермылы тросгес йӧл кыскыны, озьы ик куштӥськем музъемъёсты уже кутыны. Протеин уг тырмы пудо сиён пушкын асьмелэн. Зерно тоже отын белок ӧжытгес, а силос пушкын, сенаж пушкын ещё ӧжытгес. Музъемъёс асьмелэн начаресь. Соин, ну, жмых, шрот, сотэк али йӧл трос уд кыскы. Малпаськом, что польза луоз та пӧртысь бадӟым, значит, вӧй продукция мыноз, малпаськом, качествоез вань. Впечатление самое позитивное. Я уже сказала, что для нас, наверное, это знаковый день, да, знаковое открытие. Если Удмуртия сегодня засевает по официальным данным 11 тысяч гектар. В текущем году мы засеем, опять-таки, по нашим сегодняшним планам, 13 тысяч гектар. Будосэн ужаны дышетсконо, соку со асьме музъем вылын но шӧдскымон пайда вайыны кутскоз. Туннэ котькуд гектарысь вавожъёс 1 тонналэсь ятыр кидыс бичало ни, но луонлыкез рапслэн бадӟымгес. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын улӥсь 800 адями предпенсионер шуиськись инлык статус басьтӥз. Элькунысь пенси фондын валэкто: та муртъёс вытъёсъя капчиятонъёс но ватсаса мерлыко юрттэт басьтыны быгатозы. Справка басьтыны пӧртэм амалъёс вань. Луэ вазиськыны пенси фондэ, почта яке личный кабинет пыр курон келяны. Вераны кулэ, пенси фонд пыр предпенсионер шуиськись инлык басьтэм муртъёсъя иворез кулэяськись ведомствоосы но келяло. 29 сюрс висёнъёс шараямын мийым диспансеризацилы луыса, 373 учырын со пыктос черъёс. Таӵе лыдпусъёсты сётэ тазалыкез утёнъя элькун министерство дунтэк эмэскериськонлы йылпумъянъёс лэсьтыса. Диспансеризациез ортчыны луоз быдэс ар ӵоже. Но калыклы тросгес луонлыкъёс кылдытон понна эмъяськонниос ужалозы вуись шутэтскон нуналэ, 9-тӥ тулыспалэ но. Сюремын-а тӥ туэ ортчоно диспансеризация, тодыны луэ тазалыкез утёнъя министерстволэн сайтысьтыз. Ижкарысь кадетъёслэн школаязы пиналъёслы атыкай музъемлы гажан мылкыд пыӵатонъя ужрадъёс кутскизы. Нырысетӥез пумиськон сӥземын вал Ленинградэз тушмонлэсь мозмытэм дырысен 75 ар тырмонэзлы. Вы знаете, как едят блокадный хлеб? Нет, я раньше тоже не знала. Надо положить пальцы на ладонь и отломить крохотный кусочек. Таня Савичевалэн Ленинградын блокада дыръя нуэм дневникысьтыз чуръёсыз мугорез юзыр-кезьыр каро. Уго со аръёсы котькудӥз пинал тодыса улӥз няньлэсь дунзэ. Нош туала пиналъёс ини сое ас пыртӥзы поттыса возьматыны тыршизы. Дӥсяськом куноосты, кудъёсыз вералозы, кызьы Бадӟым Отечественной ож пытьы кельтӥз улоназы. Нош пӧраськисьёс туннэ аспӧртэмлыко нянь пыжозы, нянь, кудзэ пыжо вал гуртъёсын ож вакытэ, секыт, сютэм нуналъёсы. Ленинградэз тушмонлэсь мозмытон дырысен туэ 75 ар тырмиз. Кӧня адями быриз со ожмаськонын, туннэ но вераны секыт. Тодмо мукетыз: туала пиналъёс медаз тодэ, мар со война, но соин ӵош медаз но вунэтэ со секыт аръёсты. Дышетскисьёс «След войны в моей семье» темая проектъёсын ужамзэс возьматозы. Со сяна, ӵектэмын котырес ӝӧк ортчытыны. Ижкарысь кадетъёслэн школаязы радъям ожгар данлыкъя урокен гинэ ужрадъёс уз йылпумъяське. Толэзь ӵоже пиналъёс котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёсы, Ижкарысь Быдӟым ожлы сӥзем музее но вуылозы. Нош кайта арозь эшшо одӥгез бадӟым уж улонэ пыӵаны кулэ на. Ми ужаськом ни ог ӝыны ар ӵоже, кылдытӥськом Ижевскын, Ижкарын музей «Воинская слава Ижевска», ӟуч сямен вераськони, ожгар музей. Тани 75 ар луоз ни Вормон нуналлы, татчы озьы ӧвӧл на быдэс та быдӟа городлэн аслаз музеез. Нечеловеческие страдания не сломили дух ленинградцев. Город не просто жил, он давал фронту танки и самолёты. Валентина Русаева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Дэбесысь гожъясь Александр Леконцев нылпиослы Быдӟым Атыкай ож сярысь веросъёс гожъя. Нырысетӥ бичетэз покчи лыдӟисьёс доры вуиз ни туэ толшоре. Отчы гожъясь геройлыко ожмаськем 12 улосчиосмы сярысь веросъёс пыртӥз. Та дыре со ивор люка удмурт нылкышно ожгарчи Татьяна сярысь. Утча солэсь чыжы-выжыоссэ, сое тодӥсь муртъёсты. Со война дыръя вал партизанский отрядын. Со сярысь Германиын потӥз художественный фильм «Встречи» нимыз солэн. Киноын асьме удмурт нылаш сярысь возьматэмын вал. Кызьы со ожмаськиз, кызьы быриз, а быриз со войналэн берпуметӥ толэзяз ни, Берлинын, куке немец пиналэз утиз. Удмурт нылашлэсь рользэ шудӥз та киноын тодмо советская актриса Лариса Лужина. Туэ «Пельнянь» фестиваль туж паськыт ортче. Удмурт сиён пӧраменызы, пӧртэм ужрадъёс ортчытэменызы мерлыко вотэсъёсын ушъясько шаерысь ёросъёс но, нимаз адямиос но. Пӧраськон висказы нимаз видеоролик лэсьтӥллям Мускоын улӥсь удмуртъёс но. Шаермылэн пӧртэм ёросъёсаз, Башкириын, Татарстанын вордӥськем удмуртъёсты кунлэн шоркараз огазеяз Удмуртиын вордӥськем фестиваль. Вераны кулэ, Ижкарын удмурт сиёнлы сӥзем ужрад 2015-тӥ арысен ортче. Табере фестиваль пӧртэм конкурсъёсын, данъетъёсын пусйылэмын ни. Быдэс Россиын «Вераськиськом анай кылын» флешмоб ортчоз. Сое радъясьёс кунлэн уйпалаз Сибирьын но Дальний Востокын улӥсь пичи лыдлэм калыкъёслэн ассоциацизы луэ. Флешмобез ортчытыны чакламын 21-тӥ тулыспалэ, анай кылъёслэн дунневыл нуналаз. Ужрадэ котькуд мылкыд карись пыриськыны быгатэ. Со понна анай кылын видео ӟечкылан гожтоно но мерлыко вотэсъёсы «Говорим на родном Россия» хэштегъёсты ватсаса интыяно. Тужгес усто ужъёс йылпумъясь ролике пырозы. Та дырлы ваньмыз. Иворъёсынмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пиш но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.